Sejauh mana adilnya tanggung jawab seorang ayah, batas-batas tanggung jawab kepada anaknya? Mohon penjelasan, Abi. Alhamdulillah. Meunyoe teukeudi takalon na tanggung jaweueb ma ngon ayah ataupun tanggung jaweueb ayah terhadap keluarga, dalam keluarganya na peurumoh na aneuk. Perintah Allah Taala nyang paleng rayeuk keupada lakoe ataupun keu ayah, peubeubaih droe ngon keuluwarga daripada apui neuraka. Berarti sampai teujamin lah. Man kiban cara tajamin tanyoe ngon aneuk keuluwarga ka glah bak neuraka? Nyan ka hana soe teupeue masalah glah bak neuraka, sabab neuraka nyan pih gohlom deuh ta-eu, gohlom leumah, sabab nyan ata uroe kiamat. Kiban cara tamat, tapahami peurintah Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Nyan tugaih yah. Étna tanggong jaweueb yah. Singkat cerita, meunyoe teukeudi hana glah aneuk, hana glah peurumoh, hana glah droe bak apui neuraka, maka ayah itu tidak akan pernah lepas daripada tanggung jawabnya, baik di dunia dan di akhirat dengan aturan Allah. Ayah yang sukses, pimpinan keluarga yang sukses dan juga pimpinan-pimpinan yang lain sesuai dengan martabat pangkat jabatan dalam wilayah tingkatan masing-masing. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Siapa yang bisa membebaskan dirinya dan keluarganya, serta ada orang-orang yang ada dalam tanggung jawabnya, bebas daripada api neraka, orang itulah yang dianggap selesai perjalanan hidup dalam dunia yang fana menuju dalam alam yang bahagia, yakni syurga. Man meunyoe teukeudi tatanyong, étna tanggong jaweueb. Tatanggong jaweueb, lôn ulang sigoe treuk, sampai glah aneuk keuluwarga bak neuraka. Meunyoe nyan jawaban, sama dengan bék tapeubuet lé geutanyoe, bék tapeulaku lé geutanyoe, bék tapeurunoe lé geutanyoe, bék tacoba peuleumah ataupun tabisikkan bak aneuk dan keuluwarga tanyoe, hingga dia itu terjebak dengan bah neuraka. Bak ayat "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Meunyoe takalon dalam salah saboh terjemah, artinya na geupeugah terjemahan kecil. Nyoe lôn peugah terjemahan kecil nyoe, karena mungkin droeneuh mak, droeneuh ayah, na neubaca kitab nyan, karena kitab Jawa. Dalam kitab Yawaqit Jawahir, bab masalah bab hareuem pajoh, diharamkan memakan yang haram dan yang riba, neumé dalil, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Dalam Al-Quran nyang kana, "Wala ta'kulul haram, wala ta'kulur riba," nyang ka lheueh na. Nyoe nyang neujelaskan dalam kitab Akid Pukul Ungkudul Jen, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ada ulama mentafsirkan ayat itu, peue makna "Qu anfusakum wa ahlikum nara"? "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan engkau makan yang haram. Kalau kamu ingin bebas daripada neraka, kalau kamu ingin bebas anak keluargamu daripada api neraka, bagaimana caranya? La ta'kulul haram wa li ahlikum. Nyan kheun mufassirin. Jangan coba-coba engkau memakan yang haram dan jangan engkau coba memberikan yang tidak halal kepada anak dan keluargamu. Nyoe perintah. Berarti neraka identik dengan ata hareuem, Teungku. Nyan nyang keuneuk peugah. Neraka itu identik ikatannya dengan makanan ataupun sesuatu yang haram. Mantah dali, Nabi juga na neupeugah, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh titik darah hareuem na lam tuboh tanyoe meunyoe hana trok lam nuraka ilée, hana pih. Meunyoe hana geupeumeu'ah lé Allah, ata darah hareuem lam badan tanyoe, makanan gob, minuman ata gob, nyang hana izin tacok lé geutanyoe, ka ta-ap lé geutanyoe, saboh ap bu tapajoh ata gob hana izin, jeuet keu darah, saboh, bukon saboh ujong jaroe, dan darah nyan tinggai sampai nyawöng iteubiet dalam badan. Tanyoe tateubiet uroe kiamat, mantong na darah nyan lam badan. Fannaru aula bih, neraka lebih pantas kepadamu dibandingkan dengan syurganya Allah. Man seulamat iman, kadang seulamat. Man nyang seulamat iman, pakon tamong dalam neraka? Oh, na ayat laén lom, Teungku. Jai that ayat, nyang ka jeuet, bunoe tapeugah, tanyoe ék na kamoe phom teuh dengan masalah agama. Janji tanyoe dengan Allah, tajak keunoe tajak turi agama. Man trok keunoe lé geutanyoe, awai that tapeuna peue laén. Tapeuna keudroe, tapeuna keu aneuk, macam-macam tajak sah bak aneuk. Akhirnya kita bertentangan dengan perintah Nabi Muhammad. Peue neukheun lé Nabi, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bi ma'rifatillah wa rasulillah wa sunnah wa syariatillah." Nyang geupeuwajéb lé Allah, meunyoe tanyoe ka jeuet keu ma, meunyoe tanyoe jeuet keu yah, yang pertama sekali Allah Taala wajibkan, artinya meutamah kewajiban di ateueh rueng yah, meutamah kewajiban di ateueh rueng ma. Meunyoe kana aneuk inong ataupun agam, malam nyoe lahé aneuk, malam nyoe meutamah tugaih. Peue tugaih tanyoe ma dan yah? Perkenalkan Allah pada anakmu, kenalkan Rasulnya Allah pada anakmu, kenalkan syariat Allah pada anakmu. Artinya peutauhid. Berdasarkan hadis nyoe keuh sehingga geuyue. Ya, nyoe termasuk tanggung jawab. Termasuk di antara lain berdasarkan hadis nyoe geusunatkan azan bak punyueng aneuk miet lahé. Nyan ka tapeuturi Allah bak aneuk nyan. Walaupun jih hana deungoe, walaupun jih hana gak muphom, tapi aneuk teungoh klik meunyoe ta-azan nyai deungoe. Nyan aneuk miet até meuruneng-meuruneng kan, aneuk miet até iklik ubé raya, sapeue hai deungoe, hai deungoe tut, nyan cok aju jih, tamat beugöt, bèk talawan ni. Tadong aju i sampéng, teungoh iklik raya nyan azan dengan penuh kelembutan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan pelan-pelan dia itu akan diam. Ah, watèe ureueng beriman tapeurdeungar nama Allah bak punyueng gobnyan, wajilat qulubuhum. Nyang paleng gleh di antara nyang gleh nyan keuh aneuk miet. Aneuk miet nyoe suci that. Man meunyoe teukeudi tanyoe ma, tanyoe yah, ét na tanggong jaweueb tanyoe untuk peuturi aneuk. Meunyoe bah ileumèe fiqah, nyoe lagèe tapeugah bunoe kon. Han glah tapeugah di mimbar nyoe. Ilôn kupeugah poh 11, nyoe ka poh 12 kureueng 15. Dan nyang jeulaih ilôn kuwoe hana kuinoe. Nah, nyoe beda wan ri. Nah, teuma nyoe ilôn lôn pulang bak gurèe-gurèe ataupun bak panitia meunyoe ka na teutôp lé ureueng droeneuh. Nah, alhamdulillah. Teuma nyoe ka bunoe ka kungdoa na soi biu lom. Ka. Jadi, ah watèe tatanyong ét na tanggong jaweueb, meunyoe bah tanggong jaweueb aneuk ngon bah seumayang, ét na neujak jok aneuk u dayah, ét na thon, padum thon lôn kujak jok aneuk u dayah ngat glah lôn. Sampai aneuk droeneuh ituri haleue ngon hareuem, sampai aneuk droeneuh han lé dikaleueng huköm Allah, leubeh-leubeh seumayang. Meunyoe aneuk droeneuh gohlom teudong seumayang, gohlom jitu'oh bah seumayang, jangan coba-coba cabut dia daripada ilmu agama. Dan hareuem peurunoe peue laén meunyoe gohlom ituri Allah. Tacok aneuk tajak peurunoe nyoe, tajak peurunoe jéh. Teumasok salah saboh jak peurunoe gelang sipatu gelang. Gelang si rama-rama. Ha, nyan lagu até droe kujak ulai tadi jeumeuet. Ha. Jadi awai tapeurunoe nyan, sedangkan tanyoe hana tapeuturi Allah lom bak aneuk geutanyoe. Artinya hana tapeurunoe sifeut tauhid wajéb. Nyang wajéb bak Allah, wajéb bak Nabi. Awai tapeuturi peue laén. Meunyoe aneuk tanyoe uroe nyoe ka rayeuk hana jitu'oh lé meurunoe ngon gara-gara teulat tapeurunoe, nyoe ma ngon yah neutanggong jaweueb donya akhirat. Karena geupeutuk-tuk lé gurèe bak lôn, Abiya peujeulaih dia, lhèe keu geuulang-ulang, geuulang peurtanyaan, geuulang lom, neupeujeulaih dia. Ilôn lôn neupeujeulaih that, teungku cukup jai masalah, di tanyoe laén, geutanyoe laén masalah. Tetapi masalah yang sebenarnya sama. Selesaikan masalah agamamu, selesaikan masalah agama anakmu, maka Allah akan menyelesaikan masalahmu dalam dunia. Meunyoe hana selesai masalah agama, ada uluwa langét donya tajak, tetap tanyoe han selesai ngon Allah. Karena dasar keluasan nyang na bak geutanyoe di saat tanyoe ngon agama. Ka selesai baru bereh. Neupeurunoe ileumèe tasawuf keu aneuk neuh, ét ukuran bèk lé dimeupat. Watèe neupeugah keu gob, deuh apui nuraka bak mata. Yakin ni na nuraka sehingga han jeuet meupat. Nyan baru muphom ileumèe tasawuf. Teuma idroe pih ngabui neumupat di deungoe jih. Berarti tanyoe droe teugohlom glah cit. Berarti pih meurunoe sabe-sabe lah han glah-glah tu. Glah tanyoe ngon huköm Allah Taala, tanggong jaweueb ma ngon yah. Selama masih ada dosa, belum sempurna pengajaran yang kita berikan untuk keluarga, maka kita tidak akan pernah lepas tanggung jawab dengan Allah. Ah, teuinggu. Meuntée lagée Teungku Haji peugah bunoe, lagée neupeugah lé gurée tanyoe, peugah lé ulée, neupeugah lé abu bak tanyoe, na sidroe ayah nyang geukheun bak calon lakoe aneuk geuh. Uroe geupeunikah, nyoe syeuruga aneuk lôn urusan kah. Meunyoe teukeudi urusan aneuk lôn ngon nuraka Allah, lôn kupeuglah droe uroe kiamat. Meunyoe han ék kapeugét jaminan deungon bahasa seucara syar'i, walaupun hakiki pulang bak Allah, lôn kutuntut droe keu teungoh uroe kiamat. Karena lôn han kutem meumasalah deungon nuraka Allah. Hana tanyoe Teungku reuncana tailanya aneuk tabeujeuet keu asoe nuraka. Watée manyak tasayang tapapah saboh jamok, bak saboh jamok tameujaga. Watée ka raya Teungku ka jeuet keu masalah aneuk geutanyoe. Étna tanggong jaweueb tanyoe. Kok bisa tanyoe uroe nyoe tabiarkan aneuk geutanyoe lalée deungon pergaulan bebas? Kok bisa aneuk geutanyoe uroe nyoe hai turi ma hai? Pakon aneuk geutanyoe uroe nyoe hai turi yah hai? Man aneuk ka isot ma, aneuk isot yah. Kiban nyan biya aneuk lôn ilawan lôn sabe-sabe ék durhaka hai. Sigohlom durhaka jih awai nuraka droe nyoe. Na surah man aneuk durhaka ngon ma. Ma durhaka ngon aneuk na huköm meunan. Dum. Barô durhaka aneuk. Hana durhaka droeneuh. Ka lheueh neupeuturi bak jih. Phon ilée peuturi Allah. Watée ka ituri Allah, peuturi Nabi. Watée ituri Nabi, peuturi agama. Jih teutap durhaka. Nyan barô glah geutanyoe. Tapi meunyoe aneuk uroe nyoe ilawan ma, ilawan yah, aneuk nyan tapeugah durhaka, tapeugah kah ka durhaka ka lawan lôn. Alah hana jiteupeue seuôt lé aneuk, awai droen durhaka ngon durhaka lôn. Nyang keujeuet lôn jeuet keu aneuk durhaka, pakon durhaka lôn, itreun durhaka droeneuh. Pakon meunan jaweueb? Dikarenakan tugas ma, tugas yah membela anak dengan agama, bukan dengan harta dan lain sebagainya. Na ayat Teungku saboh treuk. Allah Taala geukheun lam Quran, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." Bahaya geupeugah lé Allah, "Walyakhsya," beuyo teuh. Man pajan ék datang, ék yo, tina ileumèe agama yo keuroi. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama," mantong kalimat that. "Walyakhsyal ladzi," kepada manusia yang beriman, hendaklah kalian itu jangan pernah merasa tenang. Hai ma, hai yah, nyoe ayat nyoe maksud jih keu ma keu yah. Nyoe khusus geujok lé Allah Taala keu ureueng nyang ka na aneuk. Keu ureueng nyang ka na aneuk inong ngon agam. Keu ma keu yah, nyoe ayat nyoe keu droeneuh, teumasok keu lôn. Ilôn pih na aneuk ku. Na geujok keuturonan bak lôn lé Allah Taala, adak hana ramé na meusidroe. Tanggong jaweueb tanyoe sama, hana leubeh-leubeh kureueng ateueh pandangan nyoe lam donya nyoe, tanyoe hana leubeh kureueng santeuet teuk. Leubeh ngon hana leubeh geutanyoe urusan Allah Taala nyang boh yum tanyoe. Bèk boh yum, bèk boh yum gob. Tapi meuyum geutanyoe bak Allah watèe tanyoe taboh yum huköm Allah. Meunyoe hana hina geutanyoe sampai ngon kiamat singoh. Neupeugah lé Allah, "Hai ma, hai yah, kupeuingat droe keuh. Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Beuyo keuh bèk teungeut keu kaéh. Hai ma, bèk teungeut aneuk éh malam. Hai yah, bèk meurasa aman droeneuh. Meunyoe andai kata droeneuh gohlom neubri jaminan keupada aneuk, jih nyan meunyoe maté droeneuh han dipeulikot agama nyang ka na. Jangan pernah kalian tenang kalau seandainya di balik daripada kematian ayah dan bunda, tanyoe takeubah aneuk lam donya sidroe dua, na takeubah aneuk inong, na takeubah aneuk agam. Lagèe tanyoe mandum geukeubah lé ma teuk. Mak tanyoe ka meuninggai, tanyoe pih na mak teuk. Yah tanyoe ka meuninggai, tanyoe na ayah teuk. Ayah tanyoe ka lheueh geubri huköm jameun lé Allah sigohlom meuninggai. Hai ma, hai yah, bèk ilèe maté keu ikah. Artinya, jangan dulu engkau bertemu dengan kematian. Bèk ilèe ka maté, artinya gohlom selesai droe keuh. Andai kata di balik daripada kematianmu, di belakangmu masih ada sisa darahmu berjalan di atas permukaan dunia, sedangkan darahmu itu tidak tahu-menahu tentang aturan agama. Dhi'afa, bèk maté keu ilèe, meunyoe ka keubah aneuk dalam keadaan mereka tak punya ilmu agama. Tanyoe ka maté, aneuk hana meutauhid. Tanyoe ka maté, aneuk hana iteungoh tasawuf. Imeupaké sabe keudroe-droe uroe-uroe malam, imeudengki iri dengki, imeudengki dengki. Imeudawa-dawa inoe lam donya, ipajoh hareuem uroe-uroe malam. Dan aneuk geutanyoe uroe ngon malam jih nyan hana pernah merasa yakin dengan keberadaan Allah Subhanahu wa Taala. Ka maté teuh, tinggai teuh aneuk inoe lam donya. Aneuk lam donya, aneuk tanyoe nyang takeubah, jih hana ileumèe agama lagèe tanyoe geukeubah lé ma lé yah, hana ileumèe na. Nyoe nyang desya nan desya, tanyoe desya ma teuh lam kubu desya. Nyang ka jeuet bèk neupré-pré neujak beuet. Meunyoe sayang keu mak, sayang keu yah, hana neusayang keu lôn, hana masalah. Hana neusayang keu kamoe panitia, hana masalah. Hana neusayang keu aneuk muda ka ipeugèt acara, hana masalah. Tapi neusayang keu mak, na mantong mak. Neusayang keu ayah, na mantong. han glah mak droeneuh, han glah yah droeneuh. Droeneuh neuteubiet neumeudawa ngon lakoe. I lakoe geumeudawa ngon droeneuh. Nyan desya droeneuh meudawa neumeupaké, mak neuh ilée nyang keunong siksa lam kuburan. Malaikat geutanyong, kiban cara kadidik aneuëk keu lam donya, uroe nyoe jih ka ipeulaku agama Allah Taala barangkaban. Geupoh ma tanyoe. Tapi tanyoe hana meurasa sayang nan tukon. Sebenarnya kita sudah salah besar. Hana yo, hana sayang, andai kata teukeujot teusian tu lagée thot telok. Allah Taala neukheun khafu alaihim. Bahaya beuyo teuh. Meunyoe maté tanyoe, aneuëk tanyoe gohlom iseumayang. Maté tanyoe, aneuëk geutanyoe gohlom ipiôh bak buet desya. Adak jeuet syara meutuwah bék ilée maté teuh. Leubeh gét awai maté jih daripada maté geutanyoe. Meunyoe awai maté jih hana that meurusan geutanyoe. Tapi meunyoe awai maté tanyoe ipeugét salah lé jih, tanyoe wajéb tanggong jaweueb, ijih wajéb itaubat deungon Allah. Han glah syara meutuwah. Tapeugah barangkapeue jeuet, bah Tarbiyatul lil Aulad. Meutuléh dalam kitab Tarbiyatul lil Aulad nyang neupeugét catatan-catatan lé ureuëng awai, dan bahkan lé Imam Ghazali na bab khusus nyang neupeugét dalam Ihya Ulumuddin tentang bab kaifiat bagaimana cara mendidik anak-anak yang masih kecil supaya dia di saat dewasa mau mengamalkan Islam, tidak curang dengan agama Allah. Sehingga geupeurunoe geutanyoe lé Imam Ghazali, tanyoe ka tameukawen, tanyoe ka tameunikah, aneuëk teuh ka na ka geujok lé Allah, aneuëk-aneuëk tanyoe, tapi aneuëk tanyoe hamba Allah beuh, Allah geutitip aneuëk bak geutanyoe. Darah-darah tanyoe nyang peulaku jeuet darah nyan keu aneuëk Allah. Neupeugah lé Allah, aneuëk kah hana kudawa, tapi hamba lôn beuh. Kah hamba lôn, aneuëk kah hamba lôn. Kutitip bak droe keuh, gleh-gleh hana desya. Bék kapeugét masalah, meunyoe iwoe bak lôn singoh ipuwoe desya, ban saboh rumoh keuh kuculok lam nuraka. Kan jak mita nuraka teungku lam donya nyan. Kita hadir ke dunia bukan untuk melibatkan diri dengan api neraka. Maka bertobatlah. Jalan paling mudah awal mula, yang pertama lé geutanyoe bék tabi keu aneuëk makanan nyang hana haleue, droe teuh bék tapajoh, walaupun donya ka lagée nyoe macam, tapi usaha sekuat tenaga jangan terlibat dengan uang yang tidak jelas kehalalannya. Bahaya keu droe, bahaya keu aneuëk. Watée tanyoe na ata salah lam tuboh, na makanan salah, péng salah nyang na bak geutanyoe, nyan meumasalah ngon darah teuh. Watée darah geutanyoe ka salah, nan teupeu keujadian. Nasiyatin kadzibatin khati'ah, lam Quran lom. Darah nyang salah nyang na lam tuboh, darah nyan icok lé jantong, ipompa lé jantong trok lam utak. Meunyoe trok lam utak darah salah daripada makanan nyang haram, maka akan terjadi kadzibah, nasiyatin kadzibatin khati'ah. Meunyoe trok dari ata salah, maka pikiran nyoe akan dipeusalah agama. Watée terjadi kesalahan dalam agama, nasiyatin kadzibatin khati'ah, curang ujong agama. Watée ka salah muphom, ka roh ureuëng khianat agama, maka salah lah buet. Nyan dasar pat phon bak darah. Maka óh watée darah tanyoe hana meumasalah, seumbahyang tanyoe pih hana jeulaih. Watée hana jeulaih seumayang, han keunong peurintah Allah Taala. Ayat nyan na tabaca, tapi lagée na droe laju. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Ngon taseumayang jiôh tanyoe bak buet maksiet. Taseumayang, taseumayang laju, maksiet tapeubuet laju. Nyan peue salah? Peue salah seumayang, peue salah tanyoe? Salah geutanyoe seumayang, Teungku, hana tapeuduek seumayang lagée aturan droe. Semoga kepada mak dan ayah, kepada aneuk-aneuk muda nyang gohlom na peurumoh, ka patéh lôn adoe meutuwah, bék lé ka meukawen barangkaho. Bék that kaya karat nyan, ka MPP na. Ka MPP sipak brok, mawai-wai meurumpok po. Bék ka peuilah-ilah droe keuh. Abéh di teungoh donya akhirat masalah. Meunan si aneuk inong, gata nyang dara-dara nyang na inoe malam nyoe di gampông nyoe adoe-adoe lôn. Hai aneuk meutuwah, gata beutateupeue beuh, al-mar'atu madrasatul ula lil aulad. Aneuk droeneuh ureueng inong adalah pendidikan dasar aneuk droeneuh ma. Perkaum perempuan adalah sekolah TK-nya bagi anak yang dilahirkan. Beuleubeh panyang ureueng inong jak beuet ngon ureueng agam, sabab aneuk akan na kehidupan deungon ma kebiasaan. Ayah ka sibuk geumita péng. Lôn Teungku nyoe kupeugah bak droeneuh bacut, ilôn pih na masalah lôn. Lôn ban itegur mantong, tertegur jiwa lôn, hidayah Rohul Mudi. Sebagaimana nyang tamaklumi bak dayah lôn nyan, na aneuk miet macam-macam. Bagi pribadi lôn sama mandum, yatim, mutui, fakir miskin ataupun aneuk miet normal. Na mak na yah, janji na péng mak na péng yah, na si inai dayah ka meulawok-lawok inan. Bagi pribadi lôn nyang ka trok bak lôn nyan mandum aneuk lôn. Bak saboh uroe lôn deungoe nyan agak hana mangat peurasaan lôn, susah pih teungoh na, beuban teungoh rayeuk, masalah lôn teungoh le. Teungoh lôn pike-pike keu Muharram awak nyoe baroesa rayeuk beuban. Dan gurée, watée neujak keudeh u Jeunieb, neujak uroe nyoe ramé-ramé neujak pasti keu tanggai 28 nyoe, na lôn ceurita bak masalah. Nyang tabiah naseuhat nyoe. Putra lé nyang keu jih that masalah sampai sakét nyan. Lôn ceurita teubiet, jodoh hana pakat peugah haba lé. Nyan ka kuyue peuglah, kupeudeungoe tok usah. Na rayeuk masalah, hana rayeuk that biasa. Masalah lam donya pane raya that. Jadi lam watée-watée teungoh pikeran lôn nyan, teungoh beuban nyan, na ureuëng ikheun, artinya ikheun lé awak nyang leubeh awai, dewan guru lah. Hana tatamong peugah haba ngon aneuk miet rayeuk-rayeuk lawét nyoe. Ulo-ulo, hana dap macam dum lah. Ha, aneuk miet geulah tujoh, aneuk miet geulah nam, lagée hana ituri gurée, kamoe noe, kamoe di, tapeugah nyoe, deungoe jih, ijak keudeh, ijak keudeh. Artinya hana adab lah, tingkat cerita hana adab. Lôn deungoe su nyan trok punyueng lôn. Lôn gusok dada. Teungoh lôn gusok dada nyan hana lôn thèe, ie mata lôn ideh. Berarti lôn salah rayeuk, salah besar. Saya telah menghancurkan generasi yang ada. Nyan ka lôn man ngon até lôn. Lôn cok api lôn peugah pengumuman kepada mandum dewan guru, lheueh maghrib duek rapat siat ngon lôn, jeuem poh 8. Han jeuet nyang hana hadir, wajéb hadir. Lheueh seumayang maghrib lôn teubiet masjid, bak preh yue teubalek, keu mandum dewan guru. Lôn peugah singkat cerita ngon dewan guru, dah kupeugah bak dewan guru singkat jih. Nyoe lakée meu'ah bak adoe-adoe bandum, bak dewan guru bandum. Nyoe ureuëng droeneuh ka neumusu, ka neupeuteubiet marit nyang bahwa aneuk miet nyoe nyang ban-ban rayeuk glah limong, glah nam, glah tujoh, awak nyoe hana adab ngon peureuté ureuëng droeneuh dewan guru. Awak nyoe ulok-ulok ngon ureuëng droeneuh dewan guru. Oke, ka lôn teurimong. Bék neupeusalah aneuk miet beuh. Bék neupeusalah awak nyoe hana adab ulok-ulok. Meunyoe neupeugah awak nyoe ulok-ulok beutat, kureueng aja meuseue, lagée hana na aja macam-macam lah. Nyan kon jih salah, lôn nyang salah. Pakon lôn yah hai. Meunyoe droeneuh neupeusalah awak nyoe, lôn nyang salah. Hana hak ureuëng droeneuh neujak peusalah dewan, neujak peusalah aneuk miet nyoe. Pakon awak nyoe lôn yah hai. Awak nyan hana salah. Salah awak nyan uroe nyoe hana adab. Bukan dia tak beradab, tapi sayalah yang tak beradab. Hai dikui dewan guru. Ilôn kupeugah jawaban lagée thot. Lôn peugah bak awak nyoe. Hai. Percuma. Lôn uroe nyoe nan tukon lé ureuëng droeneuh awak nyoe hana adab, ramé di aneuk. Aneuk miet nyang lôn tanggong jaweueb ratusan. Dan hana silom meutamah ngon aneuk miet nyang na ayah na mak, nyan pih sajan lôn cit. Mereka kekurangan adab dikarenakan saya tidak sempat memberi adab. Ilôn 600 droe, 500 droe aneuk hana kurumpok peuadab. Lam gampông lhée droe aneuk ma-ma ikan adab na ka teupeu. Yah, yah, hai, santeun hana geudoho kiblat. Hana ka peusalah, ka peusalah awak nyan. Na ka tukon hana adab aneuk miet, nyoe kupeurunoe awak droe kadang-kadang kawoe gombo. Kon aneuk nyang hana adab, yah nyang hana adab. Kon awak nyoe hana adab, lôn nyoe hana adab. Na ka tukon awak nyoe hana adab, han kurumpok bi. Man ho kujak. Sehingga han kurumpok bi adab awak nyan. Nyan bék kujaweueb ilôn, ka jaweueb lé awak kah. Nyang jeulaih, lôn kuteubiet kon kujak meu'en. Kuteubiet maghrib, kuwoe lheueh suboh. Lôn teubiet lheueh suboh, na nyang lôn woe lheueh suboh lom. Na nyang hana meujan lôn woe u dayah. Na ka teuho nyak ho kujak. Hai dewan guru meutuwah, nan teuho lôn ho lôn jak. Lôn jak mita péng, lôn jak mita breueh. Bék deuek adoe keuh dan bék deuek awak kah, bék sampai payah kawoe rumoh ka pajoh breueh ma keu lôn leumbô. Nyan ka bahasa Jeunieb. Nyan ka bahasa Jeunieb, nyan tawang hana bahasa Melayu. Artinya, lôn seukak pikiran, lôn bri pemahaman. Kon aneuk miet nyoe nyang hana adab, lôn nyang salah, ka lôn jak-jak. Na meudeh nyoe malam nyoe ka lôn jak keu droe bak droe lom. Na meudeh kon kupeubeuet lôn awak nyoe. Kiban lôn peubeuet meunan cit droeneuh mak dan yah. Kon hana neurumpok bri adab keu aneuk. Lé ayah beungoh geuteubiet jak mita breueh lheueh maghrib geuwoe. Idroeneuh ma ka droeneuh tagun-tagun, ka droeneuh peusapat-peusapat ata ipuwoe lé lakoe. Nyang tabi keu aneuk adalah makanan jasmani. Kita tidak pernah memberikan makanan rohani. Sibok geutanyoe ngon tapupaih kebutuhan zahiriah, padahal dasar masalah daripada batiniah. Dalam bahasa jih, untuk apa kamu sibuk mempercantik wajah dan tubuhmu secara zahiriah? Padahal dasar daripada kebusukan, kehancuran, kejelekan yang ada di wajahmu, dia timbul daripada hatimu. Tanyoe sibuk ngon peugleh-peugleh bajée, sibuk ngon boh-boh budak, sibuk ngon boh-boh minyeuk preng. Até teukhép ka lagée bée bangke. Hana soe com. Seulama até mantong brok, berarti hana akhlak. Nyan barangkapeue bajée tasôk teutap brok u nyoe. Teutap brok bak pandangan ureuëng. Bak pandangan ureuëng biasa brok, peue lom bak pandangan agama. Maka sigoe treuk lôn peugah adak ka teulat. Tolong mak meutuwah, ayah meutuwah, jangan biarkan anak keturunanmu itu menjadi mimpi yang menakutkan, yakni nanti pada hari kiamat menjadi penghuni neraka. Meunyoe aneuëk rhot lam nuraka, ma ngon yah wajéb seutôt aneuëk lam nuraka. Allah hana geupeubi idhin keu ma keu yah tamong syeuruga. Adak droen ahli ibadat, na neujak beuet uroe-uroe malam, droen na neupuasa sunat. Meunyoe aneuëk droen hana neupeuturi agama, uroe kiamat bék neumeulumpoe tamong syeuruga. Beurangkasoe aneuëk na lam nuraka, ma ngon yah wajéb seutôt aneuëk, hareuem tamong syeuruga. Pakon? Sebahagian darah kita ada di neraka. Peue pasai ladôm syeuruga, ladôm nuraka? Nyan meunyoe hana jeulaih tatanggong jaweueb. Tapi meunyoe jeulaih tatanggong jaweueb, ka lheueh tapeubuet, tapi keuheundak Allah Taala lagée nyan, nyan insya Allah Taala tanyoe glah tadeungoe. Meukiban cara lé ngak glah ngon bagah glah tanggong jaweueb. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur bak ujong ayat. Jangan tertipu dirimu dengan dunia. Tanyoe sibuk dengan bak tapeusafat-safat dunia, sehingga aneuëk geutanyoe han tarumpok bri ileumé agama. Keucewa tadeungoe. Keucewa. Meunan cit droe keu aneuëk. Idroe keu aneuëk, inong agam nyang jeuet keu aneuëk ma, nyang jeuet keu aneuëk yah. Beurangkaho tajak aneuëk, adak mak tanyoe ka meuninggai lam darah tanyoe, lam tuboh tanyoe na darah mak, lam tuboh tanyoe na darah yah. Na tajép di susu ma teuh, na darah yah meulalui keuheundak Allah Taala beupindah lam tuboh tanyoe. Meunyoe tanyoe peubuet salah, tanyoe peubuet desya, ayah tanyoe, mak tanyoe dalam alam barzakh teutap keunong. Pakon? Watée tacut niet bak jaroe, babah teutap him-him. Nyang sakét jaroe, tapi babah, ie mata teutap iteubiet ie. Teutak aneuëk jaroe ngon sikin. Babah meuhib-hib, mata geutanyoe itreun ie, iteubiet ie mata, dan tuboh tanyoe berkeringat. Satu jari yang sakit, semuanya merasa sakit. Pakon? Karena meulawok-lawok meusambong-sambong. Meunan cit, droeneuh mak, droeneuh ayah nyang neuéh dalam alam barzakh, tameudoa beu ék taibadat, beutarumpok taubat, beutarumpok peuseulamat aneuëk tilée. Meunan tameudoa bak Allah. Tapi meunyoe aneuëk geutanyoe ipeubuet desya, nyan ureuëng lam kubu teutap mendapatkan siksa. Semoga hati-hati bak tajaga aneuëk, karena aneuëk nyan amanah Allah, aneuëk nyan amanah titipan Allah nyang geujok bak geutanyoe, geujok hana desya, watée iwoe bak Allah adak jeuet bék na desya. Tanyoe aneuëk ma, tanyoe aneuëk yah, geujok lé Allah bak mak bak yah geutanyoe jameun, tanyoe juga hana desya. Tanyoe lah uroe nyoe nyang peubuet desya, sehingga ma tanyoe ngon yah tanyoe uroe kiamat wajéb geutanggong jaweueb, dikarenakan tanyoe ka tajak puwoe desya di hadapan Allah Taala. Semoga kita sadar, semoga Allah neubri kekuatan untuk memahami masalahnya. Itu masalah terpenting. Di antara masalah yang penting bak pertanyaan-pertanyaan bunoe, nyoe yang paling penting. Leubeh-leubeh aneuëk yatim. Sabab bunoe na meudaleh ngon yatim yôh. Leubeh-leubeh aneuëk yatim nyang na lam gampông. Nyoe aneuëk yatim-yatim nyoe na lôn bileueng bunoe 12 droe. Nyang inong nam, nyang agam lapan. Ha, 14 droe. Nyoe 14 droe awak nyoe, nyoe soe tanggong jaweueb, tanggong jawab bersama. Kepada mak aneuëk yatim bék weueh-weueh, sigohlom droeneuh jeuet keu janda, awai janda Siti Aminah baru jeuet. Dan geutanyoe nyang jeuet keu aneuëk yatim, sigohlom yatim tanyoe ka lheueh awai yatim Rasulullah baru jeuet. Meunyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad ikot mandum adoe meutuwah bék keucewa-keucewa. Dan nyang peureulée taingat lé geutanyoe lagée neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, meunyoe gata tasayang keu lôn, tameuiman ngon lôn, tasayang lé gata keu aneuëk lôn. Artinya kepada Hasan dan Husain, kepada keluarga lôn, dan sayangi siapa yang pernah saya sayangi selama saya masih hidup, kata Rasulullah. Nabi neupeugah, "Ainama taqul aitam fa inni abi," di mana pun yatim berada, akulah bapaknya. Tanyoe ureuëng tiek-tiek beuh aneuëk yatim, tanyoe ureuëng mita peuke ngon Rasulullah. Tanyoe ureuëng tiek-tiek beuh fakir miskin, berarti geutanyoe ureuëng peugét masalah dengan Rasulullah. Pakon ngon ureuëng fakir miskin nyan meumasalah ngon Nabi? Nabi ka lheueh neupeugah, "Pat mantong fakir miskin berada dalam dunia nyoe, kalau dia beriman, dia adalah saudaraku, jangan sakiti mereka." Makanya dalam Al-Quran neukheun, Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Allah geupeuingat geutanyoe. Uroe nyoe han tatem tanggong jaweueb bah aneuk yatim hana peue-peue ngon. Peulikot jih peubatat-batat droe jih bèk peureumeun sapeue hana masalah. Hana kanun sabab uroe nyoe. Undang-undang na, soe peucaya tan, soe peujalan pih han. Anak yatim, fakir miskin tanggung jawab, ditanggung jawab oleh negara. Nyan lam undang-undang 45 meunan puléh nggu. Dan kalau milim tu lagèe thot. Anak yatim, fakir miskin, tanggung jawab negara. Tetapi golom terjawab. Bahkan golom terjawab karena na masalah-masalah lagèe nyang ka tateupeue lé geutanyoe. Uroe kiamat Allah Taala geupeugah, hana ka peuseuleusoe uroe nyoe, hana masalah kupreh keu uroe kiamat nyan. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin, tunggu saja, nanti pada hari kiamat aku akan menanyakan padamu bagaimana tanggung jawabmu terhadap anak yatim dan apa yang engkau lakukan kepada fakir miskin. Na roh tanyoe ureueng khianat agama Allah, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Jangan bersembunyi di belakang bendera Islam. Jangan katakan macam-macam kalau seandainya kita sebenarnya sedang mengkhianati Islam. Pakon Islam hana pernah bangkit? Pakon Islam uroe nyoe dalam keadaan turun, dalam keadaan menurun? Kenapa nilai Islam uroe nyoe hana yum lé bak mata gob? Dan Islam uroe nyoe merupakan agama yang sangat hina di mata orang yang menghinakan. Kita sendiri sedang menghinakan Islam. Kenapa Islam bisa hina? Karena geutanyoe juga tapeuhina. Di antara yang tapeuhina Islam, kita membiarkan mereka hidup dalam kelaparan. Geubeudôh ureueng gasien, watèe gobnyan ka gasien, hana soe peureumeun, ureueng kaya dum, tapi hana geupeureumeun, geubeudôh ureueng gasien geuceumeucue, geujak meukat sabé, geumeu'en narkoba macam-macam dum. Nyan soe salah? Gobnyan salah, pakon geupeubuet ata nyan. Tetapi i gobnyan alasan na alasan droe geuh. Pakon? Terpaksa aneuk geuh sakét, makanan tan i rumoh. Peurumoh geuh sakét, ubat hana ngon geujak bloe. Keu lheueh meucok that tagok. Pakon geucok? Ka lheueh geulakèe mutang hana soe bi. Geulakèe hana soe bi, mutang hana soe percaya. Akhirnya dia itu menistakan agama. Yang bertanggung jawab siapa? Siapa yang ada dalam lingkaran geutanyoe wajib tanggung jawab. Oh, nyan ka urusan lôn. Silahkan jawab demikian. Uroe kiamat nyan jawabannya neumé lom beuh. Meunyoe lagèe nyan neujaweueb neukubah, malaikat ka geutuléh. Uroe kiamat neupeugah keu Allah Taala, "Ilôn pih ka lôn peugah cit, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah geuteumanyong bak geutanyoe, kiban tanggong jaweueb geutanyoe keu aneuk yatim, kiban tanggong jaweueb tanyoe deungon fakir miskin. Itu berita Al-Quran. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Kenapa Islam tak bangkit? Karena banyak pengkhianat di dalamnya. Tanyoe tapeugah droe ureueng Islam, berarti tanyoe ureueng meuiman. Meunyoe tanyoe ureueng meuiman peurintah Allah Taala, di antara laén nyang khianat agama, ureueng sia-sia, aneuk yatim, ureueng hana tueng, fakir miskin. Maka rumoh paleng gét dalam dunia nyoe adalah rumoh nyang ramé aneuk yatim, gampông paleng gét gampông nyang na aneuk yatim, ureueng gampông geutem peutimang aneuk yatim. Gampông paleng brok gampông nyang na aneuk yatim ngon fakir miskin, tapi ureueng gampông nyang na keumampuan geupeuhina aneuk yatim dan fakir miskin. Itu berbahaya. Di ateueh ulèe aneuk yatim na geusöm keuampunan oleh Allah. Di dalam até fakir miskin, Allah Taala na geusimpan kasih sayang. Kalau kamu ingin menjemput kasih sayang Allah, bahagiakan hati para kaum fakir miskin. Ureueng gasien teungku hana peureulèe le geuh. Ureueng gasien hana peureulèe kaya, dia cuma ingin dihargai. Aneuk yatim hana peureulèe biaya, terkadang-kadang dia hanya ingin dipeduli. Nyan, lôn ngieng peungalaman nyan di Rohul Mudi. Lôn peugah-peugah haba ngon aneuk miet yatim nyang ubit-ubit nyan. Akhirnya sebahagian jawaban uroe nyoe lôn rumpok. Mereka sedang menantikan ayahnya kapan tergantikan. Nyan nyang na lam ulèe aneuk yatim, kiban taneuk gantoe. Beumeuh tabi hase puwoe ayah u gampông. Tetapi geuyue lindong perasaan jih, bèk sampai jih merasa kecewa dengan sebab yatim. Bèk sampai ureueng gasien gadôh saba geuh ngon sabab gasien. Nyang meuhana trok ureueng peuaman, maka kita akan berurusan pada hari kiamat. Wallahu a'lam.